Mas ib tug qaib qus na, kuv tuaj suav qaib qus, kuv niag thaub nws mus ua hauj lwm nws tsis khoom tuaj ces nws yuav kom kuv tuaj suav no ces kuv tuaj ces mag ib tug ntsuag lau qaib qus ko taw nyuam qhuav tuaj zoo li no xwb. Ncig rau qhov no tus qaib no ntshe twb mag li, tus qaib no mag tag kis no, tus qaib no. Sab tshaj kuv tuaj suav li rau xya rooj pem ub tsis mag lawm ces kuv tag kev cia siab li lawm, kuv hais tias tsis mag ib tug li ces ua rau kuv nkees nkees mus kev kuv mus tsis tau li no na. Ces kuv los txog rooj nram no no ces ho mag thiab ua li qhov no ces ua rau kuv muaj zog zog tuaj thiab tiag. Ntsuag lau qaib qus. Ntawm no ces kuv mus cuab ze ze rau ntawm thwm diam no. Ntawm no yog peb lub thwm diam Moos Las, yog nyob rau nram no lawm ces lawv tseem tab tom ua ua rau pem ces kuv tuaj mus suav qaib nawb.